La Touraine, la Loire et ses bords d'Alfred de Vigny. Connaissez-vous cette partie de la France que l'on a surnommée son jardin? Ce pays où l'on respire un air pur dans des plaines verdoyantes arrosées par un grand fleuve. Si vous avez traversé dans les mois d'été la belle Touraine, vous aurez longtemps suivi avec enchantement la Loire paisible. Vous aurez regretté de ne pouvoir déterminer entre les deux rives celle où vous choisiriez votre demeure. Lorsqu'on accompagne le flot jaune et lent du beau fleuve, on ne cesse de perdre ses regards dans les riants détails qu'elle présente. Des vallons peuplés de jolies maisons blanches qu'entourent des bosquets, des coteaux jaunis par les vignes ou blanchis par les fleurs du cerisier, de vieux murs couverts de chèvrefeuilles naissants, des jardins de roses d'où sort tout à coup une tour élancée. Tout rappelle la fécondité de la terre ou l'ancienneté de ses monuments, et tout intéresse dans les œuvres de ses habitants industrieux. Rien ne leur est inutile. Il semble que, dans leur amour d'une aussi belle patrie, il n'ait pas voulu perdre le moindre espace de son terrain, le plus léger grain de son sable. Le rocher même est habité. Des familles de vignerons respirent dans ces profonds souterrains, habités dans la nuit par la terre nourricière qu'elles cultivent laborieusement durant le jour.